Selamat malam, selamat datang dalam turnamen gong mini Sulawesi Cup Punalua. Pada pertandingan yang pada malam hari ini akan saling berhadapan Escobar FC melawan Destolit FC. Escobar FC dengan jersey putih hitam dengan susunan pemain Rano dengan nomor punggung 26, Ahad dengan nomor punggung 15, Martinez dengan kapten tim, Wancis dengan nomor punggung 6, Bruno dengan nomor punggung 22, Farid dengan nomor punggung 18, pemain cadangan Farhan nomor punggung 20, Ali nomor punggung 23. Destolit FC dengan kostum warna merah putih dengan susunan pemain Tio dengan nomor punggung 1, Fahri dengan nomor punggung 7, Edo dengan nomor punggung 8, bertugas sebagai kapten tim, Emot dengan nomor punggung 4, Rudi dengan nomor punggung 10, pemain cadangan Luis dengan nomor punggung 2, Rian dengan nomor punggung 6. Wasit yang memimpin pertandingan malam hari ini, Bung Ino, dibantu asisten wasit 1, Bung Andi, dibantu asisten wasit 2, Bung Uli. Selamat bertanding, selamat menyaksikan Bung TV Sportivitas. Salam olahraga. Sapu ke? Sapu dia tu. Mana ni? Weh, sante, sante sa, sante sa. Sante sa. Bisa. Wate, jang sih. Wate. Nanti nasa santai. Sponsor orang 50 juta. Lah, dia pusing itu. Panik. Dia pusing itu. Gol! Wah! Itu tuh gawat, eh! Bawa, bawa, jangan atas. Tahan dia tu. Eh, Pele tu, Pele, Pele ka. Ale kena bola ni akang saki lai ni. Ah, lia, lia, lia. Wasit e, maeng tarik tu. Jaga, jaga, jaga terus, jaga terus. Jaga, jaga, jaga. Jaga le orang, jaga le orang. Kejar kok di samping nih. Masih. Wih. Tenang, tenang, wasit, tenang, wasit. Nanti tahu hati. Tola, tola, tola lagi kasi mati. Apa sa? Coba. Coba. Coba, coba. Iya. Wih! Alai, itu darah, eh! Mati! Bagitu! Bola mau. Bisa mandiri. Patah dia tu. Balang tahan dia tu, ah. Coba, sabar. Ini orang pigi. Tahan, tahan. Jalan, jalan. Ayo. Bagi. Bagi dia sandiri, boy. Oh, boy. Sana. Kosong. Pergantian pemain dari Escobar FC, keluar Fahri nomor punggung 18, masuk Farhan nomor punggung 20. Ah, bagitu. Tahan dia tu. Woi, wasit. Woi. Woi, itu baru. Woi, wasit. Ih, sini, wah. Tahan dia, tahan dia, tahan dia, tahan dia. Wih, dia ini. Eh, balik pukul dulu. Tinggal mana? Ini baru bilang sih. Ini kaluar ni. Itu kaluar katong dah kasi ini. Ini kasi dulu. Kasi tahan sini. Abis. Nice. Ah, lagi tu. Buang. Minta. Pele. Pele, Pele. Pele. Bangki, Bangki. Pele tu dia panik tu, Pele. Asal belakang. Taku barang. Main kecil sapa do? Hah? Cari cara bawa bola kapa? Ade, jang dolo panik. Satu goli. Pele. Ah. Pele. Pele. Weh, wasit. Dia bukan punya makang e. Sekali, sekali, sekali. Sekali, sekali. Ada ganti jersey dia? Ada ganti kan? Ada sendiri kan? Reno. Sandi motor tadi kan? Hai. Ya. Aduh. Pegang tangan. Jangan jatuh. Jadi orang di sini baru di sana. Ih, 20 tajam nih. 20 bagus nih. 20 semua. Tetap angkat, balik. Salah, untung salah. Balik, balik, eh. Aku nyetir sana. Naik, naik, naik. Ih, sampai masuk di gawang. Iya, betul, betul. Hai. Gol pembuka dari Escobar FC yang dicetak oleh pemain nomor 20. Skor berdua 1-0. Iya. Pas. Kira mangga. Kira, ih. Kiri dong ya. Merah, merah, merah. Kamu tuh tipe yang kayak gini. Gitu deh. Goceng. Wih, itu paling bodoh, wih. Atas. Dua langsung. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Escobar FC, keluar nomor punggung 22, Roval, masuk nomor punggung 23, Aldi. Ih, ya, dingin, eh. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Destiny FC, keluar nomor punggung 10, masuk nomor punggung 6. Gol balasan dari Destiny FC yang dicetak oleh Imam nomor 4. Skor menjadi 1-1. Ima, Ima, ayo Ima, Ima. Masih Ima. Satu belakang. Belakang, satu belakang. Tiga. Lari balik. Balik. Mati. Pegang bola. Tadi wasit bicara apa? Ayo, Immanuel. Iya, tuh. Aduh. Out, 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 out. Out, out, saudara. Awas. Biar, biar, biar. Macam begitu tuh, tadi dalam kau lah. Balik, balik. Biar, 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 biar. Dedi maso, Dedi. Ini 1 poin. Ada main B jua. Ada suruh main. Kipsin, kipsin. Pukul berbeda. Ayo, Ima, Ima. Dedi. Ima, Ima. Bani. Ya, nah. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Destiny FC, keluar nomor punggung 7, masuk nomor punggung 2. Kurang tabrak ya. Ayo panggil semua. Ayo, ayo. Dia bajalang seng begitu. Dia bajalang seng kaya manusia biasanya. Dia seng salah. Dalam pertandingan keempat di malam hari ini, dengan skor akhir 1-1.